Malɛ, malɛ, malɛ kɛ run waŋ cieŋ dɛɛr kɛnɛ thiaŋ. Ya, cä kulɛ lɔc kɛ cɛ kɔn nööŋ ri jam kɛ jɛn thaak mɛ nyɔk, ciötdɛ ɛn David Kɛk Col. Ya, ci ri mɛ la kɔn a lɛn wän kä, do te kɔn ri ŋi̱i̱cä ca̱ŋ lɔ̱ŋ kä min diɔ̱ɔ̱diɛn. Te kɔn kä juɔk in diɔ̱ɔ̱diɛn, juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, juɔk mi ruac kä kui̱ kapä nhial kɛnɛ liak, kui̱ kapä nhial kɛnɛ loc piny, kiɛ liak kɛnɛ loc piny. Kui̱c ɛmɔ cɛ kɔn la̱t ŋuani ti ŋuan ti gɔw. Rɛy ni̱ni ti nhiam, cäŋ nhiam, cäŋ rɛwdɛ, mɛn cäŋ diɔ̱ɔ̱diɛn. Ɛn walɛ te kɔn kä cäŋ in ŋuandiɛn. Cäŋ in ŋuandiɛn, mɛn dee kɔn kuɛn thi̱n kärɔadɛ, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi ca gɔ̱r kɛ Ibru ciök 11, kuɛ la bäth 24. Mɛn ca gɔ̱r thi̱n la ciök in 15, ca gɔ̱r kɛ ŋa̱th. Cu Muthɛ piith. Mëë cɛ di̱t cuɛ jɛ lo̱k ɛn ɣöö ba jɛ cɔl ɛ gat nyapɛɛr ɣöö. Cuɛ mɛk ni ɣöö bɛ cuuc kɛ nɛɛ Kuɔth kɛɛl, kä ɣöö bɛ tɛth lɔaac mi bi thuɔ̱k. Tɛth lɔaac dui̱r mi bi thuɔ̱k lɔ bɛ jɛ jek kiɛ bɛ jɛ nyuak. Nɛmɛ kuɛn yɛ kä thuŋ li̱ni. Ibru ciök 11 bäth 24 wä ni 25 dee raan ɛ bä kuɛn. Kɛn kɔn wä nhiam ɛlɔ̱ŋ rɛy ni̱ni tin kɔ̱ŋ kiɛ rɛy ruac. Canɛ la̱ŋ. Nɛy loc lɔaac kuɛn nhial kɛn piny kɛ ɣöö ci nɛy yop. Bo̱th nɛy rɛy ŋi̱i̱c min wakɔ thi̱n tɛmɛ kɛ kuɛnda kɛ riet dɛl kɛ rɔ̱diɛn. Ci Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ya, ce̱tkɛ min ci kɔn kuɛn dɔ̱ŋ ci raan ɛ jek rɛy bokdu min rɔmi. Kä kɔn i̱ dan, kɔn i̱ la kuäär i̱ juɔk kä kɛɛliw. Tɛth lɔcdan ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ. Ruac kɛ kui̱ liakä kɛnɛ loc piny. Ruac mi bumbum. Kɛ ruac mi dee lot ni ram kɛɛl kärɔadɛ. Lotdɛ kɛ lot ji̱. Lotdɛ kɔn kɛl kɛɛli kɔn in te rɛy duɔl Kuɔth. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Ca kɔn ŋi̱i̱c ruac bumbum ɛlɔ̱ŋ, ruac kɛɛl thi̱n tin ca ŋi̱i̱c kä kɔn lotdɛ duŋ Moses. Ciɛ nɛn pay kɔn kuɛn tɛ kɛ Ibru ciök 11 bäth 24 wä ni 25, ca ruac lat kɛ kui̱ Moses. Ŋäc kɔn Moses i̱ ŋa? Moses ni kä tuk lɛŋädɛ, ram kɛl kä gaat ji̱ Israel tëë ca dap kä Egypt. Wa dap kä Egypt. Kä dap jɛ kɛ run ti bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ, kɔr kä mëë ji̱ gɔal Jekɔb ɣöö kä Egypt, ɛ ŋot Joseph kɛ tëk. Cua kɛ cieŋ gɔaa, but mëë ci Joseph li̱w, cu ciaŋ rɔɔdɛ lɔ gɛr. Ci ji̱ Egypt cop ni kä ɣöö bikɛ gaat in la gaat dhɔl kä Israel bi kɛn kɛ näk, kɛ ɣöö kɛn wäni kɛn kɛ mi ŋuan kɛn. Cap kɛɛl i̱ ci kɛn lath piny ɣöö ba gaat diaal dhil dap duel wal. Mi ca gat dap duel wal, bi ga̱a̱m gan, bi kɛn dääkdiɛn cu ŋa̱c, mi ca gat dhöl ba näk, mi ca gat nyal ba päl itik. Ca kɛ la̱t ruac ɛmɔ kɛn ga̱a̱m diaal. Kuɛ la ɣöö kɛ ɣöö cɛ wä lɔc man Moses ɛn ɣöö nakä gaat puc. Kɛn ɛ lɛ go̱r bɛ wä dap duel wal, cɛ dap cieŋ. Cu gat gaŋ cieŋ ɛ ŋot ɛ kɛ kuɛ mɛni mëë cɛ di̱t. Ci gat cop ni kɛ ɣöö ca bi luäŋ kɛ tɛɛcni. Cuɛ gat ku naŋ ala wec ala dhi yiëër kɛ cap ci Kuoth la lɔcdɛ. Cua gat wä kuany ɛ nyapɛɛr wä. Gat ɛmɔ ɛ jɛn Moses. Ta̱a̱ ci pi̱th kɛ Moses kam man kɛnɛ nyakua̱r ni Pɛro. Ta̱a̱ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gua̱th ëë ca ben kam man kɛ la ram mi ciek mi kuany ŋäni yɛ mi rɔm ni gat mi ca kuany. Cu ben rɔm mɛni mëë cɛ cop kä gua̱a̱th mi dee a ku cieŋ kä ruath thi̱n, cua cu naŋ, a naŋ a jɛn nyapɛro kɛ bä ya nyaadɛ. Ta̱a̱ yɛ cɛ wä ŋi̱i̱c Moses ta̱a̱ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ta̱a̱ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ŋi̱eec jɛ kɛ bɛ la kuäär, ca ŋi̱eec kɛ ti diaal thilɛ mi kui̱cɛ. Te ni riaŋ kɛɛliw kɛnɛ liak mi di̱i̱t, te ni jɛ nhiamdɛ. So ca jɛ ŋi̱eec kɛ bɛ la kuäär i̱ rɛwdɛ lɛ dɔ kä Egypt. Cu pi̱i̱th ɛ la ram mi di̱i̱t mi ca ŋi̱eec kɛ ca̱a̱p diaal. Inɔnɔ. Ya, kä lät jaŋ ciök 2, ciök 7 bäth 2 ca lat kɔn gɔaa ɣöö tëëkɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci run ka 40. Cuɛ car ɛn ɣöö bɛ liaŋ riaŋ kɛɛliw kɛnɛ ŋi̱i̱c ca ka̱m mi dhɔr kuäärä lɔ dee bɛ kueŋ gekä bä rɔ mat kɛnɛ Kuɔth. Cuɛ rɔ cu jek ɛ la ram mi ɛ jɛ ram mi derɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi nɛ Kuɔth bɛ kɛ jakä lɔr. Cuɛ jek ɛn ɣöö bɛ gaat mani lɔ dee bɛ kɛ jakä lɔr kɛ tet mi bum. Duundɛ ɣöö cuɛ duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cuɛ la̱t kɛ ɣöö cɛ ŋäth ɣöö ca ŋi̱eec cɛ buɔ̱m cɛ guic dɔ̱ŋ. Derɛ gaat man nöŋ raar kɛ jɛn ŋi̱eec ca ka̱m jɔmɔ. Kuoth cɛ ram mi kap rɔ nhial cɛ jɛ dee la̱t, cɛ jɛ dee la̱t ɛ bɛ la̱tdɛ ɛ bɛ luäŋ kɛ lɛni. Mɛni mëë ca woc rɛy liakä den ɛmɔ kɔn ŋa̱c cɛ wä cieŋ dɔɔr kä Midia kɛ run 40. Gua̱a̱th ɛmɔ ku Kuoth ŋi̱eec ni jɛ thi̱n rɛy dɔaar mi yɛn ni dee thi̱n. Ciaŋ muɔlä mi cieŋ ni jɛn ben ɛmɛ di yio̱o̱ kuɛn kä kuɛn ciö wɛrɛ bɛth jɔk. Kɛ jɛn gua̱a̱th jɔak ɛmɛ mi cɛ ku luny jɔk kɛ kɔr run 40 do̱do̱ cɛ ku ro̱ŋ. Kɛ derɛ nɛ Kuɔth kiɛ ruac in ci Kuoth la̱r jɛ. Derɛ ku liŋ kɛ derɛ ku la̱t. Ɛn wanɛ mɔ cu nɛ Kuɔth cu ku bi naŋ raar. Cu bäp diet ku ŋok. Ca kam lueek da̱ŋ wäl. Ruac kɛ Kuoth la kamdiɛn. Ca pɛm yɔt bi pi̱w ben. Amäni ŋɔaani diaal tin gööl. Tɔ̱tɔ̱ mi lätdɛ kɛ mëëdan kɛ jɛn ciaŋ liakädɛ mëë nhiam. Kɛ do̱ cɛ rɔ dee mɛ lut. Dee rɔ da̱a̱ liak ɛlɔ̱ŋ. Dee ciaŋ liakä dee jakä wä bɛ la̱t ni lät Kuoth ɛ bɛ yar. Mɛn go̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö liak ŋäc kɔn gua̱a̱th cɛ rɔ tuɔɔk thi̱n ni nhiam. Duundɛ ɣöö ŋot ɛ jäl rɛy nɛɛni Kuɔth diaal. Mi lät Kuoth kä raan, mɛn la tuɔɔk kä raan ɛ ɣöö bɛ raan ŋi̱eec kɛ ɣöö bɛ raan rɔ luɔc piny. Kɛ ɣöö raan cɛ rɔ dee liak kɛ Kuoth. Liak ciɛ mi la pɛr rɔɔdɛ kɛ ben baaŋ rup. Ɛ mi la tuɔɔk ɛ mɛth, ɛ mɛth, ɛ mɛth, ciaŋ ni ciaŋ. Kä ci mi wuɔc kɛ bä baaŋ, ci mi derɛ cu wuɔc bä baaŋ ɛ yut. Ɛ mi wuɔc rɔɔdɛ ɛ mɛth, ɛ mɛth kɛ maran kɛ Kuoth cäŋ kɛnɛ cäŋ, cäŋ kɛnɛ cäŋ. Kap nhial ɛ mi di̱i̱t, kä ɛ mi jiääk, kä ɛ mi ci maar kɛ Kuoth, rɛy piɛthdan kɛ maar kɛ Kuoth, cɛ dee jakä wä nhiam. Mi di ciaŋ kap bä nhial thi̱n, jɛn ɣöö ci maar piɛthdan kɛ Kuoth ɛn cu kɔn lɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ rɛy juɔkä kɛɛliw. Ɛ do̱ cɛ dee ben. Thilɛ liak mi la raan ɛ piith. La luɔc jɛn raan piny kɛ ɣöö ci kɔn liŋ ni kä ciöök in tëëdɛ wi̱c in ɣöö ram kap rɔ nhial ba jɛ luɔc piny. Kä ram luɔc rɔ piny ba jɛ kap nhial. A liak a tekɛ Kuoth kɛ ɣöö jɛ kɔn kam nyuuth mi gɔaa kɛ Moses. Go̱r Kuoth ɛ dee ram ɔ kä kɔn ŋi̱eec kɛ luɔc piny. Jɛn banɛ kulɛ piith kä banɛ yu jal kɛ jɛ kɛ rɛy ma ram ɔ. Bɛ Kuoth lät tin ga̱a̱c kɛ naath bɛ kɛ yu lat kɛ rɛydan. Kɛ ɣöö mi lät kɛ kɛn lät tin ga̱a̱c kɛ naath rɛy ciaŋ liakädan. Ci kɛn dee wä nhiam ce̱tkɛ mëë cɛ Muthɛ kɔn ŋi̱eec cu ti buɔ̱m buɔ̱m ti kulɛ bi la̱t. Ala palan palä kɛnɛ palun ɣöö bi kɔn wä nhiam ala nɛy ti maar kɛ Kuoth rɛy ciɛŋ luɔcɛ piny. Kuɛɛr kɛɛl kɔn canɛ yɛ gɛk pal. Nɛy luɔc liak kɛ ɣöö ci nɛy bo̱th ŋɔak diaal kueŋ te rɔ kɛ yɛn thaak mɛ nɛy ŋi̱eec kɛ Moses kä bi nɛy ŋi̱eec kam ni kɛ gua̱din kɛ go̱o̱ri yɛ dee nɛy ti luɔc piny. Ŋi̱i̱c nɛy ni ciaŋ cäŋ ki cäŋ kɛ dee kɛ jiɛɛn rɛy kap nhial kä dee kɛ wä rɛy maar mɛ thuɔ̱k ɛn tekɛ luɔc piny ki. Lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö ci nɛy bo̱th kä ci di cu kuäär ɛn di. Amen.